Cosa è l'eserratura, o tu vuoi morire, o tu vuoi morire, o tu vuoi morire, o tu vuoi morire. Cosa è l'eserratura, o tu vuoi morire, o tu vuoi morire, o tu vuoi morire. Cosa è l'eserratura, o tu vuoi morire, o tu vuoi morire, o tu vuoi morire, o tu vuoi morire, o tu vuoi morire. Cosa è l'eserratura, o tu vuoi morire, o tu vuoi morire. Cosa è l'eserratura, o tu vuoi morire, o tu vuoi morire. Cosa è l'eserratura, o tu vuoi morire. Cosa è l'eserratura, o tu vuoi morire, o tu vuoi morire. Cosa è l'eserratura.